Darsu 85, kaffaratul majlis, kaffaara si on tigi jooɗike gayni immike few ko wowlata. Hara na immagol na ɗo woyooyi. O anndi mo huwaali ko duwa huude kon, o huway ko duwa ka huude kon. On tigi ko yo wi, "Subhanaka Allahumma bihamdika." Sene woodaniima Allah, yettoore woodaniima. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa